They say Olori TikTok don cry her eyes out o. Yes o, she cannot even handle this small wahala. Yes, from wetin we hear allegedly recently, they say Olori TikTok bin don tell Kabiyesi say she wan chapa, say she wan comot for the country, make she clear her head small, say e don too much for her body because of the fact say acclaimed mother of the twins wey we don dey find since come back. Then acclaimed mother of the twins and her don dey get case. The last time wey we hear, acclaimed mother of the twins enter palace come try carry one of the twins make she run away, but the palace guards no allow her cross. They stopped her before she could leave with the child. Then Olori TikTok don come back, come dey ask them wetin happen, wey they come explain everything to her. Na she say make they no tell Kabiyesi anything, say she go call the woman herself. They say she enter room, shout, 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 she call the woman, shout, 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 shout. Then all of a sudden her voice went down and she was just talking slowly, small small. Person no dey hear wetin she dey talk again o. After a long time, she came outside and that was it. She say she don settle the matter, say make nobody tell Kabiyesi anything, say make they just leave Oba clueless. At the end of the day, they don talk okay. Then the next day o, just like that, the acclaimed mother of the twins come palace just like that to come say she no want problem, say she don dey lie since. If you remember vividly, this woman don dey come since for her children, say she no go fit breathe, say she no go fit rest until she don save her children. Say even if na the last thing wey she do on earth, say she go must carry her children back. And just like that o, she enter palace come dey tell Kabiyesi say she don find out from the doctor say the children no be her own, say na Olori TikTok na im get the children, say Olori Tobi na im get all the children, say she don dey try drag the children since, na her mistake, make dem forgive her. Like, they say the way wey she dey talk am sef, you go know say something dey amiss. People come dey wonder say what is going on. Kabiyesi even ask am say, e get anybody wey dey threaten you? E get anything wey you no dey tell me? What is it? Why are you talking like this? Why are you looking so fearful? They say she just dey look like who dey scared, something happen around her or something wan happen. So Kabiyesi sef come dey wonder, what is the problem? Why this woman dey act strange? They say the woman don finish this matter o. After she don go, Olori TikTok come dey meet Kabiyesi say she wan travel out of the country. Yes, say she no know how to do about any other thing o, say she wan travel out of the country. She say she don dey stressed with all the matter about the acclaimed mother of the twins wey don dey drag her children since, and e don be like say she dey very stressed with the matter and she cannot deal again. Say now wey the matter don end, say she wan travel out of the country make she go get fresh air. And they say Kabiyesi blatantly refused o. Yes, Ooni of Ife said no to her request. You no dey go anywhere. Sit down for house make we settle this matter. Say acclaimed mother of the twins dey very strange this period. E just be like who dem bewitch, and e no go fit just allow Olori TikTok come dey travel at this point in time. They need to sort out the matter first before she go travel. Welcome back again to my YouTube channel, my wonderful people. Hope say una dey alright o. If na the first time you dey join us for this area, we say welcome. Na here now we dey drop all the hot hot gist about things wey dey sup for inside the palace of Ife. So no forget to subscribe to the channel, turn on the bell notification so you get notified as soon as there's a new upload. And to my old subscribers, the Odogus in the house, I dey hail una. I say thank you. I do not take the love you show to this channel for granted at all, at all. I no dey craze. Even if I dey craze, I no go fit still try am. I dey appreciate una back to back. I say God bless you for me. My people, no be small thing o. They say Kabiyesi say no, say e no go fit happen. And they say Olori TikTok don dey cry since that time. She say wetin be all these ones? Say Kabiyesi dey treat her like say she no matter. Say if na Queen Naomi talk this kind thing, na Kabiyesi go don find way do something for her. She go don reach where she wan go. As far as say she dey in good terms with Kabiyesi, Kabiyesi go allow her. If na realization say Queen Naomi wants, Kabiyesi go gree. But see her now, Kabiyesi no go fit gree. On top say she still get twins for Kabiyesi o. Say Kabiyesi go just dey treat her like say she no be anybody to him. Kabiyesi go dey do like say she no matter. Say wetin else she wan go do apart from realization? Whereas people dey say, dey talk some kind things allegedly o, dey say e be like say she don get plans with her ex, make she already move, because the first plans wey she get na to japa with her ex, and now she dey beg Kabiyesi to help her japa. So which other person you dey japa with? Yes, who you dey travel with? Your husband dey here. Who you dey travel with? Na people don dey ask Olori TikTok. They say she don dey talk say Kabiyesi no love her enough and she go wan go back to her ex-boyfriend. Yes. Say Kabiyesi no dey treat her like woman wey she be. Kabiyesi no neglect her feelings. Kabiyesi no dey answer her matter. So she wan go back to her ex. Say na her ex na im fit take care of her, na her ex na im dey care about her. Say Kabiyesi get plenty plenty women, na why Kabiyesi no dey look her face. Omo, when I hear this one, I say make she quickly dey go now. Enter road sharp sharp, abeg. Quickly dey go. There is no need for all this plenty plenty drama. We don tire. You must not add drama in everything now. No be every small thing wey happen you go wan turn am to drama. Instead of plenty plenty drama, leave cho cho cho. Show workings. Yes, give us action. No dey do cho cho cho. As you dey talk am like this, dey carry the bag, dey enter street straight up, dey comot for Palace of Ife. Na im be wetin we dey expect. No be by, "I want to go back to my ex, I will go back to my ex." Every day now we don dey hear this one, yet you no dey go anywhere. Na im be the koko. She go still dey where she dey. You want to go back to your ex, wetin you dey wait for now, we never understand. They say she don serious now, say she talk say Kabiyesi no dey treat her well, and why she go dey settle for this kind thing? Say she be fine woman and Kabiyesi go dey do like say she no matter. Say as fine as she is, men go dey want her. So she go leave palace, make she go find who go treat her better than Kabiyesi. Somebody who will care about her feelings and take care of her. No be small matter o, I say no be small thing. The kind way wey this woman dey talk all these ones now, na she dey try blackmail Kabiyesi or wetin? Abi she dey try emotional blackmail so that Kabiyesi go come dey feel bad. Maybe I'm not doing it right. Maybe I dey do her bad thing. Oya, sorry, come travel. No, she go dey this country till we sort out this matter. Acclaimed mother of the twins matter go finish before she go move go anywhere. Na im be wetin Kabiyesi don already decide, and na so e go continue to be, because we no know wetin be the story behind all this matter o. Honestly, it's confirmed. They say no leave, no transfer. No forget say all the story wey I dey carry come this area, they are all alleged information as gathered from the internet. Yes o, na aproko wey I go carry from internet come outside, na im be this one o. I no dey stay for Palace of Ife. I no even dey stay Ile Ife. Chat. No, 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 I no dey stay close sef. Na hear the story o, and I like story. You sef like story. I say make I come gist my fellow story lover. Make you hear as e take dey sup for inside the Palace of Ife. Make you also try drop comments, make I know wetin you think about this story wey I don carry come your area. And also please like my video. Thank you.